Hello guys, joto lamsogo ani YouTube channel no, hwnkhe chwng bolongo phai sok phai jai ko. Tini kisa last laba kaimani ba kisa panda rok khailai hinwi picnic rok hwnkhe ba. Iko bai song iko borok jono bo hotel khatam kha. Ai belai lai sama ni. Yang khe song. Video ka dini na. Phunugo, wngwi tongma ro. Takha muthung jak. Thok, thok. Eko. Naimano mui songna rwngya rok. Hor kaisa mwchwng maya bo. Sak sak nai rwkhe tei phunukpa. O ba, koni to buba mesiko. Nwng pori kya khaide nwng jodi mamung songna rwngya. Jodi dunia ki mamung songna rwngya khe nwng pori tamla. Iko tai masa kere. Iko nukha bo hai no. Bo kere. Don't be like see. So guys, today we are coming to the So, हमारा वीडियो को देखिए, आपको बहुत खाना बनाना आता है। So today we let's make our KK karakuri. हमारे वीडियो को देखिए। ओ माँ, तू नहा मौसम से फ्राई खाता। And today's bad luck because raining. मजा आएगा और साथ में। Tam tong boro maksud tong. Raining, raining, my phone is damaged. तो आप लोग देख रहे हैं guys, ये सबसे ज्यादा ये खतरनाक है। आजा तेरे मेरे इसी के सिक्का के के। भाई, ये क्या है? ये क्या है? ये डोली का मुजरा है। मुझे इस bakal ni abang lah. Now today our advocate buddy will cook for us. He is a master chef. Not only he is advocate, he also a cook. He also a chef. Master chef. Oh, she, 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 sorry, sorry, sorry. She, she, not he. So we are he. Not he. Us. Doli de. Doli de. Noha kuto. AK-47 sijak. Ang kherao de botol nai mas suri mas mani. Horong. Hor, hor slam ya, slam. Hor suk jibak sik sik. Kalwa, kol dungai. Kol dungai bejo. Khamang ke abo. Last time na. Tam kerosene lagi sokobo. Monica den den na. Doli ka main den na tu mujra dikhana hai. Chai ke wo isi pina. Nang abo. Doli ke sath ma. De dawa hapra tini nokhodi. Ha? iko dadu. Hengra mui rok ubur khere de kutung. Thothobai khe mui. Thothobai khe. I kono berajak. Mui bukcha no, bo moso kwthwi moso se pho. Ang asole sang sa thaya no. Oh, naidi maya ki biya. Nung ke maya. Mira.